Electronic invoice ndi system yopanda chinyengo that will make tax evasion and shadow economy impossible to hide. Taona namwini amalandira VAT ngati maagenti a MRA sindalama zawo ifopereka VAT sitikudandaula o amene akulira ndi otolera mawu mwa MRA chifukwa a business onse maimu ndi maagenti amatolera VAT kwa ogula mawu maboma. They are not owners of that revenue. Ndetu kudabwa kuona amwenye da business ena akupita kuseundu machita matemo akuti ayi machina amene wa apweteka motani kodi VAT ndi yawo? The answer is no. Ndi chifukwa chani akuna kuti ayi VAT yatipweteka tiyerekeze TNM ndi Airtel. Agent wa Airtel iniyo mwapita mwatumiza ndalama yokwana 100,000. Ndalama imene ndi agent? No. Ndalama ndi Airtel. Same applies here. VAT si amwenye eni yake ndi MRA ndi boma. Koma tikudabwa kuona amwenye akupita kusewu ndikumadandaula kuti ayi ndatseka mashopu chifukwa choti babwesa machini a electronic invoice amene watipweteka akupweteka ndi motani. Kodi VAT ndi amwenye? The answer is no. VAT eni yake ndi aboma. Komanso amene amapereka VAT si amwenye. Amene akupereka VAT ndi Amalawi amene akuba katundu. Amwenye amenewa akuba VAT ya Amalawi pogulitsa katundu opanda malisiti. Koda dziko lathu lipita kuti lero kwa zaka zochuluka akhala akuba misonkho pogulitsa katundu opanda malisiti ndi akuchita matemo. Zimezi zomvetsa chisoni kwambiri. Munthu wakuba atamaliza kuberani akupita kuseundu kumachita matemo ndikumanya kuti ayi tikufuna munthu osema unyolo kuti ifeyo tipitirize kuba. That is nonsense. Akuluakulu agent wa Airtel mpamba akaba ndalama zimakhala bwanji? Chifukwa nakuwuzani kale kuti maagent amene wa Airtel ndi TNM iniyo mukapita ndikutumiza ndalama 1 million, ndalama imeneyo si yake ndi ya TNM komanso Airtel. Ndiye iye watenga ndalama imeneyo waje zimakhala bwanji? Amayenera kumangidwa kapena kubweza. Amwenye amenewa ndi maagent a MRA akutipera mabiliyoni in taxes pogulitsa katundu opanda receipt. Kodi anabweza? The answer is no. Nanga chifukwa chani lero akupanga matemo? Amalawi ndi anthu opusa kwambiri. Zoona anthu awo atibera, munthu wakuba atamaliza kutibera akupita kusewu kumachita matemo ndikumatichita force kuti ayi muchotse zimenezi ife tifuna tipitirize kuba. Nde pali ena Amalawi opepera andi ati ndalama akuyikira kumbuyo anthu amenewo. Mwachidule tidziwe kunena kuti electronic invoicing system ndiyofunikira kwambiri. Paper invoice imene takhala nayo zaka zonsezi imachedwetsa. Tipange ripoti, print out, email and verify zimatenga mawa zochuluka. Electronic invoicing imatheka maminitsi ochepa. In addition to that, paper invoice yosatetezeka imakhoza kupya, akuba amatha kubwera ndikuitenga, madzi osefukira, kotero information imasowa. But electronic sizingatheke, ndipo invoice cannot easily deleted kusinthidwa mafiga after issued. Sizingatheke zimenezi. Timafunsa anthu amene akuchita matemo, electronic invoicing system yalakwa chani? Mukamvetsera akapita ku matemo sakufotokoza zifukwa zokwanira akuti ayi forex ikusowa chifukwa chani mwabweretsa electronic invoicing system. Kodi forex inamba kusowa lini? Nthawi yachakwera zaka 5 forex imasowa. Bwanji simunapite kusewu ndikuchita matemo? And today tabweretsa electronic invoicing system, and this electronic invoicing system sizikugwirizana ndi forex. Ndiye inu mukunena kuti ayi mwabweretsa electronic invoicing system komanso forex ikusowa, zikugwirizana bwanji? The point here, electronic invoicing system yabwera kudzathana ndi illegal business. Anthu ambiri amene amachita illegal business sapereka misonkho. Ndakuopa akudziwa kuti
system imene ikakhazikika dzikomo kulibe kuzemba misongo. Pali anthu ena mupite kulimbi planta ya Lilongwe, Zuzu, and even Zomba amapanga mamiliyoni per day wa business yawo yosadziwika, sakupereka misongo. They are doing shadow economy. Panopa akuchita mantha ndi kubwera kwa electronic invoicing system. Amwenye amangobwera kumawe kuno lezi yochepa ndi kulemera. Ndalama mazitenga kuti akupanga ma invoice afeki, akuba makampani, akugulisa katundu opanda receipt ndi kumalemera ndi kumayankhula mwana akuti dziko ndi wanu, ndalama ndi zathu. Lero ifeni dziko tabwesa electronic invoicing system. Mufune musafune mugwisa ntchito. Sitikufuna munthu azizemba misongo. Ndalama zogulira mankhwala mukuwa mapulano. That will not be accepted. Akuluakulu, history is the best teacher.